Bakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije, tubana mwiriwe bivana aho muherereye, twongera tubaha n'ikaze. Rero aha murabona uyu ni umurima w'ibijumba, umurima uri muri komine Giteranyi ya kera, intara ya Muyinga, vyose ndavuga ivya kera, aho ari umurima uri ku gasozi k'Imagagi, hakurya ni mu Gakono. Uwo murima ukaba uri nko ku hegitari 2, ukaba ari umurima w'ibijumbu, umurima ubona ko bimaze kunaga ivyo bateye. Rero ushobora kwibaza ati mbega ibijumbu bimeze gute? Ku batabizi, ibintu vyerera mu kuzimu, twovuga bija kumera nk'imyumbati ariko ata mizi yoba ifise indani. Rero aha ushobora kwibaza uti mbega ivyo bijumbu bateye bazobikoza iki? Ibijumbu abantu barabirya, ibikoko bikabirya, n'imbuto ushobora kuba woyigaburira impene canke ingurube n'ibindi vyororwa bitandukanye, bakongera bakayahako kandi bakayitera ibindi. Rero biri mu biterwa twovuga yuko ubu bitakirimwa cane kuko aho ugenda ubona mu misozi ntushobora kubibona ku bwinshi, ariko n'ibiterwa twovuga bifise akamaro kanini cane, haba mu ngo z'abantu ndetse no mu mubiri w'umuntu kuko harimwo ivyo umubiri ukenera, akaba ari igifungurwa ntanganguvu. Rero murumva yuko bifise akamaro kanini mu buzima bw'umuntu kuko butuma abaho. Rero uwo muntu kuba yariyumviriye umugambi nk'uwo akavuga ati reka mfate ahantu hangana uku ntere ibijumbu, aba afise intumbero yo kugira ngo yihaze mu bifungurwa, ahaze n'ababanyi kuko urumva yuko ari umurima munini atoshobora kuvuga ko yowufungura akawumara ari wenyene, canke ashobore no kubirima ku buryo ashobora no kuba yobigaburira ivyororwa aba yoroye ari nk'ingurube canke ibindi bishobora kuba vyobirya, kuko murazi yuko ari ingirakamaro n'iyo ibitungwa biriko birafungura ivyo warimye, nubwo tutabimenyereye aha hino iwacu mu gihugu c'Uburundi kuko tumenyereye ibi turima ari ivyo gufungurwa n'abantu. Rero murumva yuko ari vyiza, murumva yuko n'uwundi yoba yiyumvira ati mbega jewe notera umurima w'ibijumbu munini, nawe arashobora kuba yobikora kugira ngo asahirize mw'iterambere no mw'ifungura ryiza ry'abari mu gihugu ciza cane arico c'Uburundi. Bakunzi bacu turabashimira ukuntu mudahengeshanya kubana natwe, tubasaba kandi bataragira subscribe ko boyikora, bagakomeza kubona ibiganiro vyacu ducishako buri mwanya uko bitandukanye. Dusaba tunamenyesha ku bakeneye ivyo bokwamamaza ko botwakura kuri +257 69 067 305, tukabagirira aba ama publicité canke tukabibashira no ku mbuga zacu dusanzwe dukoresha, cane cane iyi chaîne ya Magagi Burundi yo kuri YouTube. Rero murumva yuko arivyo gukenguruka n'ivyo gutera intege umuntu aho yiyumviye akavuga ati reka nubwo biri uko, uko biri kose reka nkore uyu mugambi wo kurima igiterwa nk'iki, igiterwa gifise ico kimaze ku banyagihugu, ku bantu muri rusange ndetse n'iterambere rya bose. Rero n'aha tugejeje tukaba tubashimiye, ciao ciao.